Ачалӑхшӑн ачалӑх ячӗпе марафон паян вӗҫленчӗ. Сывлӑх енчен хавшанӑ ачасемпе тата ҫамрӑксемпе ӗҫлекен реабилитаци центрне республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та хутшӑнчӗ. Тумлам ҫумне тумлам хушсан кӳлӗ пулать теҫҫӗ халӑхра. Чи малтанах сумлӑ хӑнасене роботсемпе сипленмелли пӳлӗме илсе килчӗҫ. Кунта сывлӑх енчен хавшаккисем чупмалли ҫулсемпе шӑм-шака ҫирӗплетеҫҫӗ. Тӗрлӗ компьютер программипе усӑ курса хӑнӑхтарусем пурнӑҫлаҫҫӗ. Ачалӑхшӑн ачалӑх ячӗпе марафон Чӑваш Енре 1995-мӗш ҫултанпа иртет. Ун вӑхӑтӗнче пухӑннӑ укҫана йӑлана кӗнӗ тӑрӑх темиҫе енлӗн валеҫеҫҫӗ. Нумай ачаллӑ тата сахал тупӑшлӑ ҫемьесене васкавлӑ майпа социаллӑ пулӑшу кӳме, ҫамрӑксене хавхалантарма, ачасене урӑх региона сипленме каймашкӑн пӗр хутчен тӳлевпе тивӗҫтерме тата ытти те. Ыр кӑмӑллӑх марафонне хутшӑнакансен йышӗ ҫулсерен ӳсет. Усламҫӑсем, общество пӗрлешӗвӗсем, пысӑк чун-чӗреллӗ ҫынсем ҫак пуҫарӑва хутшӑнса пархатарлӑ ӗҫ пурнӑҫлаҫҫӗ. Раҫҫей ача-пӑча фончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫи Юрий Кислов кӑҫал 5 миллион та 800 пин тенкӗ пухӑннине пӗлтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Трофимова, Юрий Марков.